Om bini nin part nin bu mung sagre pele sengo para bu mung ke ngani ni nok to tabok ni nok to kwak jak pele ha ni nok bai ke kwak kisa bono sai khna go dikse tui tori kwak ko Miya fro de na tinin de bokro horo si thang bai lo ui lo ni bai bak sang jalo ko ti de bonon bosu dor ke khoti rong khana nok to pura khoti ba ka ba mang de ta mai ni ro mai chana bu khoti ha ta ni gonda bu khoti ta wo sar ga ni sa kiri kha ma me le o ko ni mo te no like si ro ke pa ma sa sa kha khoti ba thun khoti ni tong ha me ngani nok rok ta tong jang ne rok kiri kho bor tong chine ta pa ma le yo bor thang chine ta Mungkin nang tak sini lukurok ni bus lukurok mana sini borok rok ni omo ba sarkar thani tema David nai David bain do no ro go si hi hona ko bala ang ko ha ni no se kori kan ke ba no ro si hi ko tei sini lukurok no tema kok kasaran musu mana sini borok rok no ta aku thai ga pai bai si di de ma hon sina ang pa tha sa ma li ang ken ma ro hon sina ga ang go ha ro ko sa wa bo ri ya sa wa bo ri ke ya ma khai sina ta ang pa se ma ya ka wa ka cha sa ang pa ma se mi sa si di ya nang si ta ma ro khai ro na khai ji di la sini khaganang loko songnang koinai tini hor thangnai sini Killa Amchai Gumoti district Killa Amchai wo Kaipengbulai kami wo Miya horo tui koto tormani bai sini kabangma poribar nog rok nosto ongui thangkha nirok jotono naimanai borokni tongthai krikha chathai krikha homane hai borok tongjaknai rok tabuk mungsa pani krui borokni nog rok pura kwakjak tui longui pura kwagui thangkha tei borok nogo tabuk borok bo tongui astroi nagrasnai borokni kono tabuk disahara haingui tongkha haini bagui khagnang loko songnang koinai nirok je mansak soba phaibai jadi hwnoi naiwi manai borok nog rok jotono Miya horo tui tormani bai baini bu mungkhe binata devi jomatiana para bu mung Kaipengbulai nini nok to tabo kwak jak thungpare nengke bai ke kwak kha bono kisa sai khna rok tui hai kabang ma ki philoi phai ani saksa se ha ya sagra ya kho hospital ni phai mani gaba manai ro bi dikhe sa siti salai mani ya thung kari khang pa horo de na tak phaimo de o nok kwak mani noita orni noita wo pitra tui tor phai kana purana ngke nang sarkar rok ni thani wo tama sawan musuk basini lukorok thani wo tama kok kasaran musuk nok sikri ban satong ni saklo nok no musuk ngke tabuk ni rok tongjak nai rok tu tong krei ke jaga ba thak thai krei tama rok khoti rong kha khoti to mung sa sikri kha pung ro a kro sa na thong tui nungui bu khau ko to ta hai du du da da ro ko jak mang ha musuk ro ang sini khagnang loko songno koinai nirok naiwi manai jotono Killa Kaipengbulai kami wo Miya horo pitra tormani bai pura no khoti khaiklang thangkha sini tiprasa bo songni nok rok pura no nosto khlaiwi bolok khokjak ni nirok jotono naiwi manai pura no tui tormani bai borok ni or jagao nog rok chini borok rok ni kabangma sin tiprasa bo songni nog rok kabangma nosto khlaiwi klang thangkha haini bagui khagnang loko songnang koinai nirok jotono je mansak sin tiprasa bo songno soba phaibai jadi hwnoi nirok naiwi manai borok tabuk tongthai krui mungsab krui belai bialok laijak borok palmala lia borok ni belai ni kabangma khoti ungjak tui torui jaga tharing khangke Killa Kaipengbulai para district khangke Gumoti district hambai